atravesaba era por acá que atravesaba para la finca. ¿Para la finca? Sí, los carros, los niños de la finca eran atravesando por acá por la pista. La pista pertenecía a esta finca. Y ya después cuando decidieron ponerlo más legal al aeropuerto, Sí. encerraron todo el aeropuerto en malla, lo enmallaron y ya para entrar a la finca tienen que bordear toda la pista, la carretera. Claro, que podría causar algún accidente o algo en el momento, digamos, de que una aeronave estuviera haciendo un aterrizaje. Bueno.